que nos vamos a tirar al avión. Bienvenidos a un nuevo episodio de Will Samuel. Y el día de hoy tenemos que ir a la selva atlántica de nuevo porque tenemos que ir a buscar un medicamento, una planta muy especial, que ya les contaré para qué, y que necesitamos ir. Entonces recuerden dejar su like si lo digo hasta ahora por este video. Entonces nos tenemos que tirar para ir a la selva. Entonces vamos. 3, 2, 1. ¡Ah! Bueno amigos, acabamos de caer del helicóptero y tenemos que completar la misión. Tenemos esta mochila donde están unos materiales que nos van a ayudar. Entonces necesitamos sobrevivir en el bosque, así que bienvenidos a Sobreviviendo Endo. Me voy a desacomodar esto y me lo amarré así súper fuerte porque el helicóptero después el sale volando. Este sombrero es especial. El sombrero tiene un modo de cuando tú haces así, no se te sale con nada. Entonces me lo voy a soltar, que es un poco incómodo. Entonces bueno, vamos a ver qué hay en nuestra mochila. Bueno amigos, vamos a mirar qué hay en nuestra mochila. Entonces tenemos que ir acá. Primero lo primero, tenemos un papel donde están las misiones que tenemos que cumplir. Tengo el objetivo primero hacer las primeras 4 y luego hacer el resto. A ver, tenemos que hacer un refugio. Bueno, eso puede esperar porque es un poco más. Luego tenemos que conseguir comida, conseguir agua y conseguir alguna defensa o algo para defendernos de los animales salvajes que hay en el bosque. Vamos a ver qué más. Tenemos una botella de agua vacía porque estamos en una parte como si fuera un videojuego. Entonces cuando conseguimos agua, el agua es una botella con un superpoder prácticamente, porque la botella es un filtrador de agua y toda la cosa, entonces ya tenemos agua potable. Entonces necesitamos conseguir alguna fuente de agua para rellenar la botella. Entonces también tenemos algunas otras cosas más, pero luego se los mostraré. Entonces vamos a conseguir algunas de las misiones. Bueno amigos, ya estamos aquí, que tenemos que ir, vamos a buscar. De pronto este es un palo de mango, entonces esto puede ser una muy fuente de comida, que hay unos mangos, pero estos mangos todavía no están maduros, entonces hay que esperar. Pero ¡ay, la suerte que tenemos! Me acabo de encontrar un mango y está perfecto, no tiene nada ni abolladura de pájaro, porque hay otros mangos tirados en el piso, pero ya están comidos por las aves, ya están viejos. Este, por ejemplo, algún animal vino y se lo comió. Pero tenemos este mango que fue reciente. Entonces vamos a guardar en la mochila para cuando consigamos alguna fuente de agua, podamos lavarlo. Porque comer los mangos así pues es malo porque están llenos de tierra. Entonces vamos a ver si podemos conseguir alguna fuente de agua. Bueno amigos, ya conseguimos la segunda misión, conseguir comida. Entonces vamos a tacharla. Y listo. Ahora vamos a completar las siguientes misiones. Tenemos que hacer una fogata. Aquí hay mucha leña seca, entonces creo que tenemos buena suerte. Además que hace mucho calor, entonces creo que será mucho más fácil. Entonces aquí van a ver cómo voy recolectando la madera y luego ya verán cómo la hice. Bueno amigos, aquí necesitamos conseguir leña que es suficiente para ir a hacer la fogata. Entonces vamos a coger esto. Esta está un poco, entonces vamos a coger estos palos delgaditos. Para ver si podemos ir a hacer la fogata. Entonces vamos a quemar todo esto. Bueno amigos, necesitamos conseguir también hojas secas. Aquí hay bastantes hojas secas porque las hojas secas son muy inflamables y son fáciles de quemar. Entonces vamos a conseguir muchas. Aquí ya hay bastantes y vamos a conseguir más fuera de cámaras. Bueno amigos, vamos a echarle estas hojas de las palmeras que están en el piso caídas porque ya están viejas. Son hojas secas de la fogata, ya le eché unas cuantas. Estas hojas ya están muertas, esas hojas son secas que están ahí. Estas son como una maleza para la fogata, entonces bueno, son de la hoja de plátano. Entonces vamos a echárselos aquí un poco más.
Bueno amigos, después de juntar la basura y también después de juntarla podemos hacer el fuego. Uy, Dios mío, está bien fuerte el fuego. Voy a dejar un poco por el humo porque es un poco hasta peligroso. Entonces bueno, ahora ya tenemos una fogata. Bueno amigos, aquí estamos con esta fruta que encontré pues, y la vamos a quemar en la fogata. Ya se desprendió un poco, pero igual todavía sigue el calor. Bueno amigos, estaba explorando y encontré, miren, este árbol de guanábana, que la fruta crece del tallo, es una fruta diferente a las demás frutas, como el mango por ejemplo, que crece como de las ramas ya. Pero esta crece del mismo tallo, parece como una garrapata pegada a la piel de un perro así en el tallo. Bueno amigos, vamos a hacer ahora el refugio. Entonces, estamos recolectando madera para hacer el refugio y hacia dónde lo voy a hacer. Entonces bueno, vamos a ver el resultado. Tenemos que cruzar por el puente de la selva amazónica, del desierto, del Pichipachán 2, de selva. Pues estamos en la selva atlántica. No, mentira, estamos en la selva del Sahara. Entonces, estaba mirando y este podría ser un muy buen lugar para hacer el refugio. Tenemos un techo para palmeras. Hay que tener mucho cuidado también con estos acá, porque ahorita me acabo de dar cuenta que me pinché y hasta me salió sangre, no me había dado cuenta. Pero bueno. Entonces, mi iguana, allá, miren la iguana, se fue al lago. Qué bonito. Bueno, entonces este va a ser el lugar para hacer el refugio. Voy a ver si esto está pegado a la tierra o será maleza ahí suelta para poder cortarlo. Pero bueno, ahora vamos a investigar y aquí va a ser el refugio. Ahora con algunos de estos palos, que no sean ni tan largos ni tan finos, que se pueda sostener en la tierra para aguantar esto. Corta. Bueno amigos, aquí estamos sosteniendo esto porque esto sirve de refugio. De pronto no logramos sostener bien, pero ya tenemos nuestro refugio prácticamente listo porque ya esto tiene el refugio entero. Entonces, bien. Nuestro refugio listo. Ya aguanto esto. Vamos a poner aquí. Entonces, vamos a tacharlo de la lista. Bueno amigos, me raspó un poco la pierna, pero bueno, que seguir adelante. Vamos con esta botella, vamos a recolectar el agua y también a lavar el mango. Entonces yo veo aquí cómo hacemos y luego ya regresamos. Bueno amigos, y aquí obtenemos el agua, vamos a taparlo. Y lavé el mango, se secó. Entonces ahora esta agua pues está llena toda de microbios y toda la vaina, entonces hay que dejarla con un purificador en el bolso. Hay un filtro, entonces vamos a filtrar el agua. Ya me estoy comiendo el mango. Ya. Bueno amigos, uno tiene que usar lo que tiene para sobrevivir. Entonces aquí usé el cordón de mi zapato para usarlo sobre cuerda y poder crear mi arma. Bueno amigos, aquí hice esta lanza afilando la piedra, pero encontré esto que estaba súper seco y súper duro. Entonces, ahora sí viene la misión principal. Tenemos que encontrar la planta que ya les hablé cuando estaba allá arriba. Les hablé sobre la planta, entonces vamos a ir defendiendo por si nos encontramos algún animal o algo peligroso. Entonces vamos a buscar la planta, es la misión que tenemos ahora. Amigos, encontramos la planta. Ustedes a veces se preguntarán cuál es la planta, pero por si no lo sabían, es esa planta.
planta con un tono verdoso súper claro. Es una planta que nos va a ayudar, que como ya les hablé en el helicóptero, será una cura muy buena para la humanidad. Entonces, hemos encontrado la planta. Entonces ahora me toca llevar una muestra. Lanzaré la bengala para que venga el helicóptero y tocará llevarla al laboratorio. Entonces, espero que les haya gustado este video con estos tips de supervivencia y con esta misión que por fin la pude cumplir, que por esta planta que la vamos a llevar para el laboratorio, vamos a hacer las muestras. Entonces recuerda dejar tu like, suscribirte y activar la campanita para que no te pierdas ninguno de mis nuevos videos. Pero ahora sí me despido, adiós.